Sin ilemẓiyen-agi i d-tettwalim refden-d deg At Yeɛla di tama n Sṭif, ruḥen-d ad nezhen timlilit n ddabex uḍar n la JSK i tt-yessemlalen d terbaɛt n CRB. Nemlal-iten-id, nesteqsa-ten akken ad nẓer amek i d-rzan armi d Tizi Uzzu. Ad sen-id-nsel. Truḥeḍ-d mebɛid deg At Yeɛla, yak? Di lǧiha n Sṭif. D acu i twalaḍ di temlilit-agi n JSK? Walaɣ aṭas lumuṛ i yenbeddalen. Akk les spectateurs uṣubben-d arkelli. Usan-d ar wannar n 1er novembre i wakken ad soutenurin l'équipe-nneɣ n JSK. Iɛǧeb-ak lmatch-akini? Nezzeh. Ncallah kan ad tkemmel di la mani. Dans groupe neɣ amek i d-truḥ? Nruḥ dans groupe, bien sûr. Anɛam. S ṭumubilat akked d lkar. Tura tuɣalem akka. Anɛam, anɛam. Ça va, yettkellif cwiya, neɣ xaṭi? Ama cemma kan, mi kra yellan d ihun f JSK. Ulac aɣilif, ulac aɣilif. Allah yesselmek, saɛid. Merci. Merci, ha. Isem-ik, isem-ik? Crif, Crif. Crif amek? Ṭasin. Mačči Mellal Crif keččini? Non, mačči Mellal. Nniɣ-as imahat Mellal Crif ula d kečč. Xaṭi, Ṭasin, Ṭasin. Allah yesselmek. I kečči? Ansa d-truḥeḍ ula d kečč, deg At Yeɛla? Kif kif, nusa-d kif, deg At Yeɛla, i d-nusa. Isem-ik? Ismi Hicam. Amek i tɛaceḍ ass-agi timlilit-agi n JSK dagi? Wallah, ara aql-aɣ très, très bien, nezzeh, nefreḥ, iɛǧeb-aɣ bien, bien lmatch-ayini. Ur teɛyam ara? Wallah, ar neɛya, aql-aɣ atan almi nbuḥbeḥ. I ucufur, anwa ara ken-yawin? Ata d wayen akka d acifur, d ameddakel-nni-inu. Ur iɛegga ara, yeɛni, ad tmesteɛfum? Xaṭi, ad nemseɛfu. Acḥal n kilumitr syaki ɣer dihin? Awa, ǧebda, xilla, xilla i yellan. Awa, xilla, zeɛma ad k-d-iniɣ ɛeddan s waḥed 200 kilu i yellan akken. Iba, ruḥet di laman, ncallah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, barakallahu fik. Belqasem Muḥend Saɛid, seg Tizi Uzzu.